na marpungu hita. Boi hita di bagasan hahipason, sarupa sadinganta be, sahat tu inganan on, di bagasan hahipason. Andorang so hupasahat dope hatangku tu keluarga di bagas on, parjolo ma hupasahat tu hita saluhutna anggota ni punguanta, punguan Hutapea, boru, bere, ibebere na adong di wilayah Depok. Mandok mauliate ahu tu hamuna saluhutna. Ala tangkas do hubereng hami, Debata nidok hamu angka holong, i ma di na masa sitaonon di hita di ari na salpu. I ma di parmonding ni iboto niba si Marta na hinan. Tangkas do tarida di lerta ni rohanta. Tapatuduhon do hita na sada sitaonon, hita sada arsak, na masa sitaonon i di hita. Toho ma tutu i. Sisada anak sisada boru do hita di punguanta di wilayah Depok on. Habis si pengurus BPH. Mandok mauliate tu hita. Dohot pangidoan tu ari na mangihut pe. Sai dilehon Tuhan ma di hita tamba ni angka hasadaon, tamba ni angka holong na masihaholongan, asa tarida ma di hita angka sisada ulaon di las ni roha, tarlumobi di angka ni roha tu tingki ari-ari na naeng ro. Sahali nai sian hami pengurus BPH pasahathon tu hita saluhutna, hita na mardongan tubu, boru, bere nami, mauliate ma di hamuna saluhutna. Songon i ma di hamu keluarga di bagas on, amangboru, amangboru. Parjolo sian punguanta pasahathon turut berdukacita di parmonding ni iboto nami si Marta na hinan. Sada sidohononku, ndang na holan hamu na marpagut ni roha, ndang na holan hamu na marsitaonon, ndang na holan hamu na magoar di parmonding ni si Marta na hinan. Alai dohot do sude punguanta Hutapea, boru, bere, wilayah Depok. Tangkas do tarida jala dibereng hami na masa sitaonon i, sude do punguanta ro manangiangkon asa anggiat na masa i anggiat tinuibu talapor rohamuna. Jala angka pe, angka dia pe angka siulaonta di bagas on, di tingki rap do hita di angka na muda. Sada sidohononku tu hamuna amangboru, nangkaning dongan nunga dongan. Las roha tutu mamereng. Ala tangkas do hubereng hami sian hamuna patuduhon haporseaonmuna. Masa pe sitaonon i, nanget hubereng hami nunga tu ninarna, nunga tu sehatna pamatangmuna, di na manjalo angka sitaonon di ari na salpu. Ia angka na tua-tua, amangboru, amangboru, hotang ni bebe-bebe, hotang ni ulos-ulos, unang ho mandele, ai godang do. Jala adong do muse di angka na malo, parngolu on, ngolu on, antara adong do salupana songon parbue ni kalapa. Ia bahasa didok songon i, adong do sipata kalapa on baru mutik dope madabu. Adong do sipata satonga matoras dope madabu. Alai adong do sipata nga matoras baru dope madabu. Alai adong do sipata nga matoras ciri adong na madabu. Songon i ma parngolu on. Sidohononku tu hamuna, songon na didok di angka muda i na masa i, na masa i, saluhutna do mandokkon tangkap, tangkap. Sangkap ni Tuhan do na masa na ro tu hita. Songon na parjolo nangkaning hudokkon hami, di pasahat nami di tingki on, na sekaligus ma i mandok mauliate di na hipas, di na muda, sian parsahiton. Na parjolo di na muda do na marsahit. Burju ni iboto nami si Marta na hinan, Sipatureture inanguda. Tujuanna hipas di hamu mangko. Ari setta inanguda da. Ndang na marhite bulung, ndang marhite sidabolong. Alai ima. Jadi ida do i didokkon hamu, berusaha boha ma asa sehat, mangko pikiranna. Ai ndang adong hita marpikir na gabe marsahit muse. Boto niba si marta na hinan. Jala sampe gabe ingkon na gabe mati. Marujung ngolu iba. Alai ima holan pangaturon ni Tuhan. Ima rencana ni Tuhan na so taboto. Saluhutna itu terjadi. Ndang alani lomonta, ndang alani gogonta. Yakin do au di bagasan roha ni inanguda, molo na songon on do terjadi tu au, kian ma laho au nian. Yakin do au, kurang pemikiran tu. Alai ndang inanguda da. Tuhan do na mangaturhon i saluhutna. Jala i do nangkin na hudokkon hami, sude mandokkon pujion nami do inanguda, tanda do inanguda na mangula di porlak ni Tuhan i. Pelayan di gereja. Jadi ida do sian haporseaon ni inanguda, mangido hami tu angka na mangido. Tambah ma haporseaon ni inanguda, margogo ma tarlumobi inanguda, di angka na laho mangula angka sinombo. Tarlumobi di na laho melayani angka ruas ni Tuhanta di gereja. Pas do rohangku. Ima baen inanguda na gabe menghibur roham. Ima baen na laho gabe palalap roham. Ndang molo tuk pe naung marujung ngolu iboto niba si